Esposas y aventuras amorosas de Zeus. Hablar de Zeus es hablar de poder, de truenos que estremecen los cielos y de un dios cuya voluntad podía cambiar el destino de los hombres con un solo gesto. Rey absoluto del Olimpo, señor de las tormentas y guardián del orden divino, Zeus fue también un personaje complejo, lleno de contradicciones y pasiones desbordadas. Y aunque los griegos lo veneraban como el más grande de los dioses, su vida amorosa fue tan turbulenta como los relámpagos que lanzaba desde las alturas. A lo largo de los mitos, Zeus no solo gobernó con autoridad, sino que también protagonizó innumerables romances y desventuras sentimentales. Sus esposas fueron diosas y ninfas de gran poder, pero también hubo amores fugaces que dejaron huella en la mitología. Infidelidades, profecías, celos y castigos divinos se entrelazan en estas historias, mostrándonos a un Dios que, pese a su divinidad, compartía las mismas pasiones y debilidades de los mortales. En esta lectura nos adentraremos en las esposas y aventuras amorosas de Zeus, descubriendo no solo sus uniones oficiales, sino también los episodios más fascinantes, y a veces escandalosos, que marcaron el reinado del rey de los dioses. Zeus, el señor del cielo y del trueno, había consolidado su poder tras la derrota de los titanes y el reparto del cosmos entre sus hermanos. Desde su trono en el monte Olimpo contemplaba la creación, dueño de las tormentas, amo de los relámpagos y guardián del orden divino. Pero incluso el rey de los dioses no podía escapar a los designios del destino ni al ardor de las pasiones. Los griegos lo veneraban como supremo, protector de los hombres y juez de reyes, pero también sabían que su corazón era inquieto y que su mirada buscaba con frecuencia nuevos amores. La grandeza de su reinado se veía acompañada por una vida amorosa turbulenta, marcada por esposas poderosas y amantes que engendraban héroes, dioses y criaturas inmortales. La primera en compartir su destino fue Metis, sabia y prudente, consejera divina que lo guiaba en sus decisiones. Mas los oráculos no podían ser ignorados, Gaia y Urano habían hablado, y en sus palabras estaba escrita la amenaza de un hijo que traería la caída del dios del rayo. El temor llevó a Zeus a cometer un acto terrible, devorar a su esposa antes de que la profecía se cumpliera. Pero ni siquiera él, el rey del Olimpo, podía escapar a lo inevitable. Lo que buscaba evitar, lo llevaba ya en su interior. El dolor de su frente se convirtió en tormenta, y de su cráneo abierto con un hacha nacería Atenea, la diosa de la sabiduría y la guerra, ya armada y victoriosa, un prodigio jamás visto entre dioses ni hombres. Este fue solo el inicio de una larga serie de uniones, pasiones y conflictos. Porque Zeus, aunque gobernaba los cielos, nunca supo gobernar su deseo. Así comenzaban las historias de sus esposas y aventuras, relatos que los poetas cantarían y los hombres recordarían como espejo de lo divino y lo humano, donde la gloria se mezclaba con la traición, y el amor con la tempestad. Tras Metis, el destino de Zeus lo llevó hacia nuevas uniones. Cada matrimonio parecía sellar un capítulo de su reinado, y cada romance abría una puerta hacia historias de poder, celos y descendencia divina. Después de la desaparición de Metis en su propio vientre, Zeus buscó compañía en Temis, la diosa de la justicia y del orden cósmico. Con ella engendró a las Horas, guardianas de las estaciones, y a las Moiras, las implacables hilanderas del destino. Era un matrimonio de equilibrio y sabiduría, pero no de pasión. Zeus, ardiente e insaciable, no permanecía mucho tiempo fiel ni tranquilo. Luego llegaría Eurínome, la Oceánide, de quien nacerían las Cárites, las Gracias, símbolos de belleza, alegría y armonía. Sus danzas iluminaban los festines del Olimpo, recordando que incluso en medio de la grandeza y la guerra, había espacio para la dulzura y el gozo. Pero, como era costumbre, Zeus pronto dejaría atrás aquel idilio. Mnemósine, diosa de la memoria, fue otra de sus esposas. De su unión brotaría la inspiración, pues juntos se engendraron a las 9 musas, patronas de la poesía, la música, la historia y las artes. Cada canto,
hada epopeya que narraba los actos de los héroes o la furia de los dioses, nacía de ese encuentro divino entre el poder del rayo y el recuerdo eterno. Pero quizás una de las más recordadas fue Leto, la titánide, de quien nacieron Apolo y Artemisa. Su historia estuvo marcada por la persecución de Hera, la celosa esposa que Zeus había elegido como reina definitiva del Olimpo. Leto, acosada y vagando por la tierra, encontró refugio en la isla de Delos, donde dio a luz a dos de los dioses más venerados por la humanidad, el luminoso Apolo, señor de la música, la medicina y las profecías, y la indómita Artemisa, cazadora y protectora de las doncellas. Finalmente, el destino quiso que Zeus desposara a Hera, la diosa del matrimonio, quien se convertiría en su consorte oficial y reina de los cielos. Pero lo que parecía una unión gloriosa pronto se transformó en una tormenta interminable. Hera, poderosa y majestuosa, jamás aceptó las infidelidades de su esposo, y su cólera se convirtió en leyenda. Perseguía sin descanso a las amantes mortales de Zeus, y con crueldad lanzaba su furia contra los hijos nacidos de aquellos amores prohibidos. Así, mientras Zeus reinaba como señor absoluto del Olimpo, su vida sentimental se convertía en un campo de batalla. Cada esposa representaba un aspecto del cosmos, cada amante, una historia de pasión y engaño, y cada hijo, un legado que moldearía la mitología griega para siempre. Los hombres lo veneraban como padre de dioses y héroes, pero también lo conocían como un corazón indomable, incapaz de saciar su deseo. Y así, entre truenos y pasiones, se fue tejiendo el mito del dios más grande, al mismo tiempo, más humano de todos, Zeus, señor del cielo, rey de los dioses, esposo de muchas, amante de todas. Zeus no se conformó con las diosas del Olimpo. Su mirada descendió a la tierra, donde la fragilidad y belleza de los mortales lo cautivaba. Allí, entre reyes y pastores, entre doncellas y princesas, el padre de los dioses buscaba nuevas conquistas. Cada encuentro no era solo un romance, sino el inicio de historias que marcarían a héroes y a pueblos enteros. Una de las más célebres fue Iconacento, sacerdotisa de Hera. Zeus quedó prendado de ella y descendió a la tierra para poseerla. Pero la mirada vigilante de Hera descubrió el engaño, y para ocultar a la joven, Zeus la transformó en una blanca ternera. Hera, astuta, pidió aquel animal como regalo y puso a Argos, el de los 100 ojos, a vigilarlo. La tragedia comenzó, y Iconacento vagó por la tierra en forma de vaca, acosada por un tábano enviado por la celosa reina. Sus pasos la llevaron a Egipto, donde recuperó su forma humana y se convirtió en madre de una dinastía de héroes y reyes. Luego estuvo Europa, princesa fenicia. Una mañana, mientras recogía flores en la orilla del mar, Zeus se presentó ante ella transformado en un majestuoso toro blanco. Su piel brillaba como la nieve, y sus ojos transmitían dulzura y poder. Europa, confiada, subió sobre su lomo, sin saber que aquel toro la llevaría mar adentro, hasta la isla de Creta. Allí Zeus reveló su verdadera identidad y la hizo madre de 3 hijos, entre ellos Minos, el gran rey cretense. Desde entonces, el nombre de Europa quedaría ligado a una tierra entera. Otra historia trágica fue la de Sémele, princesa de Tebas. Zeus se enamoró de ella y la visitaba en secreto, cubierto por nubes. Hera, disfrazada de anciana, sembró la duda en el corazón de la joven. ¿Era su amante realmente Zeus, el rey del Olimpo? Engañada, Sémele pidió a Zeus que se mostrara en todo su esplendor. El dios, atado por un juramento, apareció con su rayo y su fuego, y la mortal fue consumida por la gloria divina. De su vientre ardiente Zeus rescató al hijo no nacido, y cosiéndolo en su propio muslo dio vida a Dionisio, dios del vino y del éxtasis, destinado a traer delirio y libertad a los hombres. También está Dánae, encerrada por su padre en una torre de bronce para evitar que una profecía se cumpliera. Pero ningún muro podía detener al Señor del cielo. Zeus se convirtió en una lluvia de oro que atravesó los muros y cayó sobre la doncella. De aquel prodigio nació Perseo,
el héroe que cortaría la cabeza de Medusa y salvaría a Andrómeda. Así eran los amores de Zeus, transformaciones, engaños y milagros. Nada lo detenía, ni los muros más altos, ni los celos de Hera, ni el temor de los mortales. Cada unión dejaba una huella imborrable en la historia, pues de ellas surgían dioses, héroes y linajes que marcarían el destino de Grecia. El cielo tronaba con su voz, pero también suspiraba con sus pasiones. Zeus era la tormenta y el relámpago, pero también el amante incansable, sembrador de vida y caos entre dioses y hombres. Entre todas las aventuras de Zeus, una de las más grandiosas fue la de Alcmena, princesa de Tebas y esposa del noble anfitrión. Zeus, fascinado por su belleza, tomó la forma de su esposo y pasó junto a ella una noche que duró más que cualquier otra, pues el dios alargó las horas con su poder. De esa unión nacería Heracles, el más grande de los héroes griegos, destinado a realizar hazañas imposibles y a ser perseguido cruelmente por la ira de Hera. La fuerza de Heracles, mezcla de lo divino y lo humano, se convirtió en símbolo de resistencia, pero también en recordatorio de la pasión desbordada de su padre. No menos célebre fue la historia de Leda, reina de Esparta. Una tarde, mientras paseaba cerca de un río, Zeus descendió del cielo transformado en un cisne de plumaje resplandeciente. El ave se refugió en sus brazos, perseguida por un águila, y así Zeus se unió a ella en un engaño sutil. De aquel encuentro nacieron hijos extraordinarios, entre ellos Helena, cuya belleza encendería la guerra de Troya, y los gemelos Cástor y Pólux, los héroes conocidos como los Dioscuros. Otra aventura marcó el destino de una ciudad entera, la de Antíope, princesa tebana. Zeus la sedujo disfrazado de un sátiro, y de esa unión nacieron los gemelos Anfión y Ceto, futuros constructores de las murallas de Tebas. El engaño divino, una vez más, se transformó en cimientos para un pueblo. Tampoco se puede olvidar a Calisto, seguidora de Artemisa, que había jurado conservar su virginidad. Zeus, disfrazado, se acercó a ella y la poseyó, rompiendo su voto. Cuando Hera descubrió el hecho, la transformó en una osa y la arrojó a los bosques. Sin embargo, Zeus la elevó al cielo como constelación, y desde entonces brilla en la bóveda nocturna como la osa mayor, recordando a todos los hombres que los amores del dios podían llegar incluso a las estrellas. Cada romance de Zeus no era solo un capricho, era una semilla que germinaba en héroes, ciudades y linajes. Los griegos veían en estas historias la explicación del origen de sus reyes, la grandeza de sus dioses y la fuerza de sus héroes. Para ellos, Zeus no solo lanzaba rayos desde lo alto, también descendía a la tierra para entrelazarse con el destino humano. Así, la mitología convirtió al padre de los dioses en símbolo de poder y deseo, un ser que lo tenía todo, menos la templanza de su corazón. Sus esposas y amantes reflejaban las fuerzas del cosmos, y sus hijos llenaban las epopeyas con valentía, tragedia y gloria. El trueno resonaba en los cielos, pero los ecos de sus pasiones seguían latiendo en los relatos de los hombres, porque cada aventura amorosa de Zeus era una chispa que encendía la eternidad. Al contemplar las historias de Zeus, no vemos solo a un dios del trueno, sino al reflejo de las pasiones que laten en el corazón humano. Su vida amorosa, tan turbulenta como sus tormentas, nos habla de la fuerza irresistible del deseo, del poder de la atracción y de la fragilidad frente al destino. Cada esposa simbolizaba un aspecto del orden cósmico, cada amante, un puente entre lo divino y lo mortal, y cada hijo, una nueva chispa que encendía epopeyas, tragedias y leyendas. Los griegos entendían que Zeus, con todos sus excesos, encarnaba la dualidad de la existencia, la grandeza y la debilidad, la gloria y la traición, la eternidad y lo efímero. Porque incluso el padre de los dioses, dueño del rayo y del cielo, no pudo escapar a la llama incontrolable del amor y del deseo. Así, las aventuras amorosas de Zeus no son meras historias de infidelidad divina, son espejos de la condición humana. Nos recuerdan que el poder más alto no siempre se mide en truenos ni en guerras, sino también en los secretos del corazón. Y quizá,
En ese contraste entre la majestad del Olimpo y las pasiones más terrenales, es donde Zeus se muestra verdaderamente inmortal, no solo como rey de los dioses, sino como el más humano de ellos. Podemos resumirlas como si fuera un gran libro de memorias divinas, así. La crónica de Zeus, esposas, amantes e hijos del rey del Olimpo. Cuando los titanes cayeron y el cosmos quedó repartido, Zeus se alzó como señor de los cielos y guardián del rayo. Pero en su corazón habitaba un fuego insaciable que ninguna corona ni trono podía apagar, el deseo. Su vida, marcada por matrimonios, conquistas y descendencias, se convirtió en un entramado de historias donde se unían el poder divino y la fragilidad humana. Sus esposas divinas. 1. Metis, la sabiduría. Fue su primera esposa. Zeus, temiendo una profecía que anunciaba que el hijo de Metis lo destronaría, la devoró estando embarazada. De su cráneo nació Atenea, diosa de la sabiduría y de la guerra, y armada y resplandeciente. 2. Temis, la justicia. Con ella engendró a las Moiras, Cloto, Láquesis y Atropos, que tejían y cortaban el destino de todos, y a las Horas, guardianas de las estaciones y del orden natural. 3. Eurínome, la gracia. De su unión nacieron las Cárites o Gracias, Aglaya, Talía y Eufrósine, que inspiraban la belleza, la danza y la alegría. 4. Deméter, la fertilidad de la tierra. Hermana y amante. Con ella engendró a Perséfone, reina del inframundo y símbolo del ciclo eterno de la vida y la muerte. 5. Mnemosine, la memoria. Tras 9 noches juntos, Zeus engendró a las 9 musas, protectoras de las artes y las ciencias, Calíope, Clio, Erato, Euterpe, Melpómene, Polimnia, Terpsícore, Talía y Urania. 6. Leto, la noche estrellada. Con ella concibió a los gemelos divinos, Apolo, dios de la música, la profecía y la medicina, y Artemisa, diosa de la caza y de la luna. 7. Hera, la reina del Olimpo. Finalmente desposó a Hera, su hermana y reina de los dioses. Con ella tuvo a Ares, dios de la guerra, Hebe, diosa de la juventud, y Litía, diosa de los partos, y, en algunas versiones, a Hefesto, dios del fuego y de la forja. Hera sería su compañera eterna, pero también su más feroz enemiga, celosa de cada una de sus traiciones. Sus amantes mortales y semidivinas. 1. Y con acento O, la sacerdotisa de Hera. Transformada en vaca para huir de la furia de Hera. De su linaje surgiría Epafos, rey de Egipto, y antepasado de héroes y reyes. 2. Europa, la princesa fenicia. Zeus la raptó transformado en un toro blanco. En Creta fue madre de Minos, Radamantis y Sarpedón, jueces y reyes legendarios. 3. Semele, la princesa tebana. Engañada por Hera, pidió a Zeus que se revelara en su gloria. Murió consumida por su rayo, pero de ella nació Dionisio, dios del vino, la locura y el éxtasis. 4. Dánae, la doncella de la torre de bronce. Zeus se le apareció como lluvia de oro. De su vientre nació Perseo, héroe que decapitó a Medusa y salvó a Andrómeda. 5. Alcmena, la reina tebana. Zeus tomó la forma de su esposo, Anfitrión, para unirse a ella. De esa unión nació Heracles, el mayor de los héroes, cuyas hazañas marcaron la historia griega. 6. Leda, la reina de Esparta. Zeus se transformó en cisne y la sedujo. De su unión nacieron Helena de Troya, Clitemnestra, y los gemelos Cástor y Pólux, los dioscuros. 7. Antíope, princesa de Tebas. Zeus la poseyó disfrazado de sátiro. Fue madre de Anfión y Ceto, quienes construyeron las murallas de Tebas. 8. Calisto, seguidora de Artemisa. Violada por Zeus y castigada por Hera, fue transformada en osa y luego colocada en el cielo como la osa mayor. Madre de Arcas, antepasado de los arcadios. 9. Egina, ninfa hija de un río.
Zeus la raptó y de ella nació Eaco, rey de Gina y futuro juez del inframundo. 10. Níobe, hija de Foroneo. Tuvo de Zeus a Argos y Pelaso, vinculados con el origen de reinos griegos. 11. Taigete, una de las Pléyades. Amada por Zeus, madre de Lacedemón, fundador mítico de Esparta. 12. Maya, otra de las Pléyades. De su unión nació Hermes, mensajero de los dioses, señor de los viajeros, ladrones y comerciantes. 13. Semele, Electra y otras Pléyades. De sus uniones nacieron héroes y fundadores de linajes, como Dárdano, antepasado de los troyanos. La huella de Zeus. De todas estas uniones, diosas, titánides, ninfas y mortales, nació un verdadero mosaico de divinidades, héroes y dinastías. Sus hijos fueron reyes sabios, guerreros indomables, dioses protectores y constelaciones en el cielo. Así, la descendencia de Zeus se convirtió en la trama misma de la mitología griega, uniendo el Olimpo con la tierra, lo eterno con lo efímero. Reflexión final. Los antiguos griegos no veían en estas historias simples caprichos de un dios lujurioso, veían explicaciones sagradas de su mundo. Zeus unía la fuerza del cielo con la fragilidad humana, dando origen a héroes que los pueblos consideraban antepasados y protectores. Cada aventura amorosa no era un escándalo, sino un puente entre lo divino y lo mortal. Zeus, con sus esposas, amantes e innumerables hijos, se convirtió en el tejedor de la mitología griega. En él se concentraban la gloria, la pasión, la cólera y la contradicción. Y quizá ahí radica su verdadera grandeza, no en los rayos que lanzaba desde lo alto, sino en las huellas eternas que dejó en los hombres, en las ciudades y en las estrellas.